Silaannakkut angallanneq ukiortaamiit akisunerulissaaq. Mittarfeqarfiillu akitsuutinik qaffaanermikkut mittarfinnik heliportinillu aserfallatsaaliinissamut aningaasassaqartussanngornerata attaveqarnermut naalakkersuisup ilalereeraalu Naalakkersuisunut ikorfartortaasut Demokraatit tapersersuinngillat. Angallanneq nunatsinni akisoreerami. Inuiaqatigiinnut artukkiinerusumik suli inissinnissaa akuerisinnaanngilarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Qulequtarisatta saniatigut allanik aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Qeqertarsuup Tunuani sinerissap qanittuani ukioq manna qaleralittassiissutit Naalakkersuisut amerlivaat. Aalisagartassiissutimmi tamakkerneqareerput. Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiissutit umiatsiaararsortunit angallatinillu anginerusunit avinneqartussat 2400 tonsinik amerlineqarput. Katillutik 10.580 tonsiulerlutik. Pinngortitaleriffimmi inassuteqaataavoq. Tamaani tamatuma affaat tamissaat, tassa 5120 tonsit aalisarneqassasut. Sinerissamut qanittumi qaleralinniarneq Pinngortitaleriffimmiit inassutigineqartunut ukiut sisamat ingerlaneranni naapertuutunngorsarniaritsik Naalakkersuisut siorna decembarimi nalunaarput. Siumulli Inatsisartuni gruppiani ilaasortat arfinillit Kim Kielsen tatigiunnaarlugu aggustimi nalunaarput. Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassat amerlineqarnerannik nalunaaruteqartoqarneratigut Kim Kielsenip isornartorsiuisuni naaperiannguatsiarpai. Sinerissamummi qanittumi qaleralinniarneq naalakkersuinikkut sammisaavoq aalassatsitsisartoq. Nikolaj Jeremiassen qaleralinniarnermi aalisapiluttoqarnerani imminut assortuuttumik politikerinut tusagassiorfinnullu nassuiaateqarsimanerarlugu isornartorsiorneqareerluni aalisarnermut naalakkersuisuunerminiit upernaaq tunuarpoq. Tamatuma kingorna maannamullu Jens Immanuelsen tassani naalakkersuisuulluni. Pisassiissutit ukiup qaammataasa sinnerinut agguataarneqassasut qaammammullu pisassat nungussagaluarpata aqutsiveqarfik matuneqassasoq Naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Silaannakkut angallanneq ukiortaamiit akisunerulissaaq mittarfeqarfiillu mittarfinnik heliportinillu aserfallatsaaliinissamut aningaasassaqaqqullugit atuisut akiliisariaqassasut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen oqarpoq. Tamanna naalakkersuisunut ikorfartortaasuni Demokraatinit taperserneqanngilaq. Timmisartumik angalaniaruit akisunerulernissaa aappaagumit naatsorsuutigisinnaavat. Tassami mittarfiit heliportillu aserfallatsaaliorneqarnissaannut mittarfinnik atuisut akiliisuunerusariaqartut Naalakkersuisut aalajangerput. Akiititat allanngortinneqarnerat nuannarineqarneq ajorpoq. Kisianni attaveqaqatigiinnerup aserfallakkiartunnginnissaanut aningaasaleeqqittarnissaq pisariaqarluinnarpoq. Karl Frederik Danielsen allappoq. Tamanna naalakkersuisunut ikorfartortaasunit Demokraatinit taperserneqanngilaq. Angallanneq nunatsinni akisoreerami. Inuiaqatigiinnut artukkiinerusumik suli inissinnissaa akuerisinnaanngilarput, iluaanngivara, taannalu periarfissatut kingullerpaatut atorusunnarpoq. Mittarfeqarfiit akitsuutinik qaffaanerata Air Greenlandimut aappaagu 17 millionit koruuninik akeqarnissaa piginneqatigiiffiup sapaatip akunnerani kingullermi nalunaarutigaa. Taamaammallu timmisartorneq akisunerulissaaq. Allatut eqqarsarnissaq pisariaqartorujussuuvoq. Inuiaqatigiinni siuarsaaniarpugut, turisteqarneq eqqartorneqarpoq. Taamaattumik naatsorsuutiginiarutsigu turisteqarneq ineriartussasoq billetsit akii qaffatsikkiartuutigalugit, isuma taanna imminut uniuuppoq. Taamaattumik akueriuminaatsipparput. Mittarfeqarfiit aserfallatsaaliinissamut amerlanerusunik aningaasassaqanngippata nunatsinni mittarfiit heliportillu angallannermut aqutsisoqarfimmit matuneqaratarsinnaapput. Taamaammat Naalakkersuisut suliffeqarfiup akitsuutinik qaffaanissaa akitsuusersueriaatsimillu nutaamik atuutilersitsinissaa akuerisimavaat. Finanslovimi isumaqatiginninniarnermi allaffissornermut aningaasartuutigut qaffakkaluttuinnarput. Isumaqarpunga inuiaqatigiinnut aningaasanik aalleqattaarneq kisiat isumalluutiginagu allaffissorneq taavalu pisortatigut suliffiit annertoorujussuit ingerlatagut taakkua qiviartariaqarigut. Isumaqarpunga tassani aningaasanik annertuunik aasassaqartugut. Mittarfeqarfiit akitsuutaasa qaffannerata kingunerisaanik assersuutigalugu Nuummiit Københavnimut siumut utimullu billetsi 145 koruuninik qaffassaaq. Illoqarfiilli mikinerusuniit soorlu Upernavimmiit imaluunniit Paamiuniit Københavnimut siumut utimullu billetsi 365 koruuninik qaffanneqassaaq. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfittaami Nuummiittumi parnaarussanik ulorianartorujussuarnik tigooraalernermi misilittagakitsuinnaanerusunik sulisoqarnera isumakulunnaqisoq inissiisarfimmi nakkutilliisut kattuffiata siulittaasuata tallimanngormat Qanoruumi oqaatigaa. Inissiisarfittaami pissutsit iliuuseqarfiginiarlugit Folketingimi ilaasortat nunatsinneersut marluusut sulissuteqarnialerput. Maani inissiisarfittaami Nuummiittumi aasaq atoqqaartinneqartumi sulisoqarniarnerup tungaatigut ilungersunartorsiorfiuvoq. Nakkutilliisunimi 36-usuni 21 ilinniartuupput. Isumaqarpunga ajornartorsiutinik ulikkaartoq. Taamaammat Folketingimut ilaasortap ajornartorsiutip aaqqiiviginissaanut qanoq iliuuseqarnissani qularinngilaa. Inissiisarfinnimi nakkutilliisut kattuffiat oqaluutsereersimalerpaa. Sanisullu Forbundip oqaloqatigiinnerata kingorna nalilersoqqissaarparput pingaaruteqartoq forbundit kisiisa sulissutissanngikkaa, kisianni aamma qulaaninngaanniit ministerit akisussaaffimmik tigusiisariaqarnerat pissutigalugu suliassaq una annertugami taavalu sukkanerpaamik aaqqissariaqarluni. Parnaarussivinni nakkutilliisut kattuffianni Danmarkimiittumi siulittaasoq Nuummi inissiisarfittaamut tikeraarnermini sulisut atugai amigarnerallu tupaallaatigaa. Godt være bekymret over de forhold, jeg så deroppe. Pissutsinut takusannut isumakuluummersimaarpunga, minnerunngitsumik inatsit nutaaq peqqutigalugu inissinneqarsimasut ulorianartorujussuit ilaat Kalaallit Nunaannut utertinneqakaalertussanngormata. Folketingimi aningaasanut inatsisissaq isumaqatiginninniutigineqalerpat inissiisarfinnut tunngatillugu tassuuna Aki-Matilda Høegh-Damip apuussassani angunniarpaa. Uani pingaaruteqarpoq toqqaannaq Naalakkersuisut danskit ministerit oqaloqatiginissaat sukumiisumillu kisianni iliuuseqarnissamut aamma inatsisinut finanslovsforhandlinginut aamma qaqinnissaa. Folketingimi ilaasortaatitatta aappaa Aaja Chemnitz Larsenip ukiut arlaqalersuni inissiisarfinni nakkutilliisut politiillu aningaasarsiaannut tunngatillugu iliuuseqarniartarsimagaluarpoq. Nunatsinni politiit nakkutilliisullu aningaasarsiaat Danmarkimiittunut sanilliullugit nikingassutaat misissuiffigineqareermat utaqqineqaqqittariaqanngimmallu Aaja Chemnitz Larsen alloriaqqinnissap tullianut aaqqiissutaasinnaasumik aningaasanut inatsimmut isumaqatiginninniartoqalerpat aamma qinnuteqarniarpoq. Og derfor er vi også begyndt at gå nogle andre veje, hvor vi netop kigger på, kunne man få afsat en ekstraordinær pulje. Taamaammat iliuuserisinnaasatsinnik allanik maanna misissuileruttorpugut. Soorlu 8 millioner koruuninik inissiisarfimmut nakkutilliisussarsiornermut sulisooreertunullu immikkut tapiliussanik aningaasarsiassatut atugassanik immikkut ittumik illikartitsisoqarsinnaaneranut. Nuummi inissiisarfittaami nakkutilliisut ilinniartut sulisunit amerlanerunerisa saniatigut nakkutilliisut 13-it pisariaqartinneqarput. Silap pissusaata allanngoriartorneranut Ilisimatusartunit nunanit tamalaaneersut 45 nunatsinnut aasaq manna misissuiartornissaraluat Danmarkimi nunanut allanut ministereqarfiup akuerinngimmagu taamaatiinnarneqarpoq. Taama tusagassiuteqarfik Politiken paasissutissiivoq. Nunatta nunataani misissuinissaq Namminersorlutik Oqartussat akuersissutigereeraluaraat nunanut allanut ministereqarfiup nunatta imartaani ilisimatuut angalasinnaanerat akuersissutiginngimmassuk misissuinissaq maajimi kinguartinneqarpoq. Ilisimatusarnissarlu Schweizimiut Issittunik Ilisimatusarfiannit SPI-mit Københavns Universitetip ilisimatuuinik ilaatigut peqateqarluni aaqqissorneqarpoq. Kalaallit Nunaanni inuusuttut nutaaliorluni aallarnisaanerup iluani suliaqarnissaanut Air Greenland aningaasaqarfimmut Fonden for Entreprenørskab Kalaallit Nunaannut aningaasaliivoq. Aningaasaateqarfik atuartunut ilinniartunullu nutaaliorluni aallarnisaanermi pikkorissaanermik ukiuni marlunni kingullerni neqerooruteqartarpoq. Air Greenlandip isumaqatigiissuteqarfigineqarneratigut Kalaallit Nunaanni nutaaliorluni aallarnisaanerup ilinniartitsissutigineqarnissaanut ilinniusianik inerisaasinnaavugut saqqummersitsisinnaalluta kiisalu siunnersuisinnaalluta. Georgine Graversen, Fonden for Entreprenørskab Kalaallit Nunaanni immikkoortortaqarfimmi aqutsisoq oqarpoq. Ilulissani atuarfinni marluusuni immikkut inunnik isumaginninnermi siunnersortitut atorfinitsitsisoqartussanngorpoq. Taamaalilluni ullumikkut inunnik isumaginninnermi siunnersortitut atorfeqareersoq atuarfinnik marluusiunnaartussanngorluni. Atuarfik Mathias Storchimimi aamma Atuarfik Jørgen Brolundimi atuartut saaffigisinnaasaannik inunnik isumaginninnermi siunnersorteqarneq ukioq manna atorneqalerpoq. Atuartorpassuit angerlarsimaffimmi tunuliaqutaat assigiinngitsut aallaaviullutik atuartut qisuariaataat atuarfimmi sakkortusinnaasartut arlaqaramik. Inunnilli isumaginninnermi siunnersorti ataaseq atuarfinnut marlunnut katillugit 640 missaannik atuartoqartunut naammanngimmat maanna aapperneqartussanngorpoq. Socialrådgiverit nunarsuarmi ataatsimiititaliami anngunneqarnikuuvoq. Tassani takuneqarsinnaasuni annertuumik suliassaqarnermut kingorna ilaatigut angumanniapiloortoq. Ilulissanilu atuarfimmi inunnik isumaginninnermi siunnersortip aapperneqarnissaa kommunalbestyrelsip ippassaq sapaammi ataatsimiinnermini akuersissutigaa. Assorujussuaq oqiliallarnarpoq. Pissutigalugu taanna skolesocialrådgiverput ataaseq atuarfinni marlunni uteqattaarluni sulisarami aamma malunnartumik suliassai annertutigaluttuinnarlutik qanoruna quttannarpoq suleqateqalernissaminut taama suliassat annertutigisut kisermaakkunnaassagamigit. Atuarfimmimi inunnik isumaginninnermi siunnersorteqarneq iluaqutaalereersimavoq. Atuartut ajornartorsiortut tamakkua siullermi skolesocialrådgivereqanngikkallaaratta uagut ilinniartitsisutut ilikkartitsiniarnitsinni immaqa allatigut ikiugassaraluagut paasipiarneq ajornikuuagut qanoruna ikiugassaasoq. Massakkut skolesocialrådgivereqaleriarami taassuma ilinniagarigamigit tamakkua pikkoriffigivai atuartut ukua qanoq ikiorneqartussaaneri siunnersuuteqartarluni. Siunnersorteqarnerlu atorluarneqarpoq. Tassami atuartoq paasineqaraangami qanoq innerminik aamma soorunalimi sunniuteqartarpoq klassip iluani. Ikiorneqaleruni taassuma aamma kinguneri erseriartulertarput. Ilulissani atuarfinni inunnik isumaginninnermi siunnersortip aappassaa ukiup naannginnerani atorfinitsinneqarsinnaassasoq Avannaata Kommunianiit neriuutigineqarpoq. Atuarfinni inunnik isumaginninnermik siunnersorteqarnerup Avannaata Kommuniata illoqarfiini tamani atuarfinni atorneqalersinnaanera misissorneqartussanngortoq Jens Christian Terkelsenip aamma ilanngullugu oqaatigaa. Tasiilami isiginnaartitsinermi sungiusaasoq Aino Taannaajik sungiusaqatigisartakkanilu isiginnaartitsinissamut piareersaleruttortut naapippagut. Sungiusaasup inuunermini misigisartagai sakkortusinnaasut takutitsissutigissavaat. Tamannalu sungiusaqataasunut sakkortusinnaagassaraluartoq ineriartuutigineqarluartoq isiginnaartitseqataasut naliliipput. Sungiusarnertik aallarnerlugu kissassileruttorput. Isiginnaartitsissutissaallu. Uannut tunngavoq qanoq mannginnera ukioq manna misigissutsit kisialernerikka tertakkertusinnaagaluarluni. 18-inik ukiullip Ainup misigisimasai sakkortusarsinnaasut ilagaat imigassamik atornerluineq. Soorlu imertuaannartima taamani. Taamani imigassaq aqitsinnaanagi. Taava soorlu takilittugu qanoq eertariarnikuuttunga. Sooq qineqaliinnarniarpakka. Imigassamillu atuivallaartarsimanermini killissaminik qaangiisarsimanini isiginnaartitsinikkut takutikkusuppai. Sooq qineqaliinnarsuunnarniarpaanga. Tassani takutinnaartarpakka soorlu killissannut qaangiiloortarnikka. Taama tammartarnikka. Aatsaat. Kiisanna. Aatsaat. Tamannalu sungiusaqataasunut takutissallugu oqitsuinnaaneq ajorsimavoq. Kajuminartorput kisianni sakkortukaava qialerpugut, qiaqatigiittarpugut ilaa. Kiittorpaarta naalernera qiasunngunarpoq. Sungiusartunut sungiusarneq qiasunngunarlunilu sakkortusinnaasaraluartoq Ajaattoq Biancop sungiusartarnini iluaqutigisarlugu oqaatigaa. Aattarteqqaarama maleqqasuuara kisianni ammaartilerpunga kangisuttunga kukkunitsannilaanngitsugu. Kisianni kukkunikka soquliinnarpakka kangisuttunga ammaartilerpunga. Qujanaq ilaangamma. Sungiusaanerit marlunngornermi, sisamanngornermi sapaammilu ingerlanneqartarput. Sungiusartarnerallu Kommuneqarfik Sermersuumit nuannaarutigineqarpoq. Ja, Ainu atsiaq tusaaginnarlugu imaat nuannaajummertarpunga sunniuteqartorujussuuvoq maani illoqarfimmi. Uanga isumannik. Ukiut marluk sinnerlugit suleqatiginikuuarput assigiinngitsutigut pisuni. Ainu uterfigeqqeriarutsigu. Takilitsinni anguniarpara taanna eqqarsaatigiittuarneqartussaq soorlu pilaartik piviusuinnaartik siunissaq suli tiginngippoq tamattakkiinnartuuvoq. Kiisami. 18-inik ukiulik Ainu Taannaajik isiginnaartitsissusiani pillugit Kultureqarnermut Naalakkersuisumit Ane Lone Baggerimit aasaq manna kajumissaatitut nersornaaserneqarnikuuvoq. Nanortalimmi saniatigooralugu pinialuttartut piniartullu ilimaginngisaminnik Nanortallip eqqaani Itillersuarmi niisarnarpaalunnik sapaatip akunnerata uuma siuliani sisamanngormat pisaqarput. Niisarnammi akuttusuumik Kujataani pisarineqartarmata piniaqataasut alutorsarsimapput. Niisarnarniarneq aatsaat misilillugu pissanganarsimasoq piniaqataasoq oqaluttuarpoq. Nuanneqaaq, pissanganartorsiorneqaaq misigalugu. Pissanganartorsiuinnaratilli aamma alutorsarsimapput. Alutornakulooqaa taama amerlatigisumik aatsaat takugama. Ataatsimoortut. Alutornakulooqaa. Niisarnalli sissamut ungoqqaartarmata Nanortalimmiut aamma taamaaliorsimapput. Tassa taakku ilummut ungoorlugit pulateqqaarparput. Angallatit arlariilluta. Nalunami taasartagaa tassa taakku kangerlummut ilummut pulateriarlugit sissamut tulatsillugit. Niisarnat Atlantikup avannarpisinnerusortaani Tunullu kitaata sineriaani siumukassaanerusartut Pinngortitaleriffiup nittartagaani atorneqarsinnaavoq. Nanortallilli eqqaani angallateeqat arfineq-pingasuullutik 15-inik pisaqarsimapput. Aallaaveqarlugit toqorarparput. Siullermik nalersartoornilaaraluarpoq. Kisianni naggataatut paasivarput sugguuna qanilillugu. Aallaasaneripput naalliutsitsissanngikkitta. Sisamanngormalli unnukkut Nanortalimmiut niisarnanik pilallutik ulappussimapput. Kissaaqqaar Facebookikkut eqqaaneqallattaarsoq mamarineqaqi sineqaa mamaqaa mattaa mamaqaa ilaasa Savalimmiormiusut, pilerpalutsit tariarterisut mattaanik nikkulisut. Niisarnamillumi pernartoq aamma piliniarpoq. Uanga tassa ualimi soraarimi ulapputigisassavarput mattaa tariarterlugit nikkuliassartaa suliaralugit igaasartaa aava nakkartillualaariarlugu igaasat. Niisarnat Kalaallit Nunaata imartaani killilersugaanngikkaluartut piniartut saniatigooralugulu pinialuttartut pisaminnik nalunaarsuilerunik ilannguttariaqassagaat KNAPK-mi siunnersorti Bjarne Lyberth Qanoruumut oqarpoq. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.